Ағбандағы Чиңіс паркында хумартхылас вахтазы пасталыбысты. Мындағ аарластығ кибір республика кінінде 1977 чылда салылған. Анаң пеер чыл сай 9 май алнынҷа городтағы школалар ӱгренҷілері успас от хыринда караулға турчалар. Мындағ оңдайнаң чиит тӧл ағаларына, ағалар-пабаларына айас тигір, амыр чуртас ӱчӱн постың хыри-пазы чох улуғ алғызын читірче. Пӱӱл чайаачыларға турғызылған хумартхы тас алнында аарластығ киректі Ағбандағы 16 школаның 500 ӱгренҷізі толдырар. Полған на ӱгредіг пірігізі пӱӱл 25-ер кізі, иң артыхтарын, ӧӧнінде чаа патриот пірігістерінің араласчыларын сығар салған. Полған на школа кӱнде караулда турарға 2-лер час кӧріл парған. 7 минута пазынаң оолах-хызыҷахтарны алыстырып одырчалар. Ол даа син туста пірдее хыймыранмин, сымны, чіпчікке турарға прайзы ла сыдаспинча. Кирек полза, имҷілер полызығ пирерге тимделер. Пӱӱлгі 42-ҷі хумартхылас вахтазын 18-ҷі школаның ӱгренҷілеріне азыр ӱлӱс тӱскен. Оларның соонаң тоғызынҷы школаның тезі читкен. Мындағ нандырығлығ паза уғаа аарластығ кирек Чиңіс парадына читіре апарылар.